Gospode, svim usopšim četnicima, vojnonačalniku Dragoljubu i svih vojnovjego, i sotvori vječnuju pamjat. Draga braćo i sestre, dragi borci, četnici koji još ste ovdje sa nama, draga deco, unučadi, srodnici, prijatelji, oni koji su svoje živote i svoju krv lili da bi sačuvali svoj rod, svoju veru pravoslavnu, i nas koji smo danas ovdje okupljeni na ovom mjestu, da održimo parastos, da se pomolimo Bogu za sve one koji su časno se borili za krst, čast i veru pravoslavnu. Ovo je vidovdanska poruka slavnog cara Lazara, ali možemo slobodno upotrebiti i za ove naše borce koji su mnogo godina kasnije isto tako lili svoju krv i davali svoje živote da bi nas ovdje sačuvali i naša potomstva. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svima koji ste danas došli da se podsjetimo na slavnu Čiču Dražu i na sve njegove saborce koji su, borili se, a svoje živote davali da bi sačuvali veru i crkvu svoju. Kaže Gospod, nema veće ljubavi nego kad neko svoj život položi za prijatelje svoje. Kaže se u Svetom Evanđelju, a naš Čiča Draža je svoj život i svi oni koji su sa njim svoje živote dali da bi, sačuvali ono što mi danas negujemo i slavimo. Čiča Draža je bio veliki Srbin. Svaki dan se Bogu molio. Svaki dan kad je mogao postio, pričešćivao se, slavio svoju krstnu slavu. Zato i ja apelujem na vas, na njegove potomke, na one potomke onih koji su se uz njegove skute, borili zajedno za slobodu srpskog naroda. Zato i vi koji ste njihovi potomci, nemojte zaboraviti svoju veru pravoslavnu, jer i na barjaku, stoji Dražinom je bilo za krst, čast i veru pravoslavnu. Borite se da sačuvate svoju veru, da sačuvate hrišćanstvo, da sačuvamo sve ono što je Draža čuvao i za šta je krv lio. I svi vi koji ste još danas u životu, koji ste bili sa njim, ja vas sve pozdravljam i želim vam dobrodošlicu ovdje u Clevelandu, Clevelandu koji je negovo to kroz godine i da Bog daje kroz vekove. Zato vam sve od srca pozdravljam i želim vam dobrodošlicu ovdje u našu zajednicu i još jednom čuvajte ono što su vaši djedovi, što su vaši preci vama dali, a vi prenesite na naše potomke, oni koji dolaze posle nas. Neka vam je srećan i Bogom blagosloven ovaj skup i da vas Bog poživi na mnoga ljeta živeli i Bog vas sve blagoslovio. Želim da se zahvalim našem divnom koru Kosovo koji su danas predivno pevali. Hvala vam od srca i nek vas Bog čuva i nek vam Bog da snage da još više širite tu hrišćansku ljubav i pevate dugo godina. Bog vam dao zdravlje. Svako dobro.
Sada, pošto smo svi ovdje okupljeni i održali parastos, izići ćemo u litiji do Vraženog spomenika, gdje ćemo također, ja bih zamolio hor da peva Sjati Bože, a onda pred tamo spomenikom da 3 puta prelijemo spomenik i da očitamo vječna Evangelija još jednom napolju. A nadam se da nije kiša. Hvala vam još jednom. Dalji program saznaćete od naših, oni koji su čelni za sve danas.